มลืมโลกใบเดิมที่เราจากมาไม่มีกำแพงไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆและไม่มีทางที่แรงโน้มถ่วงจะจุดให้เราถอยไป Here we go here we go here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้ Here we go here we go here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้ สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาถึงสถานที่เล่นน้ำของน้ำตกเชิงเขานะคะเชิญไปชมได้เลยค่ะMy name is Zai and I am 24 years old. Good afternoon, Thailand. My name is Christina and I'm 33 years old. Good afternoon, Waterfall. My name is Charlie. I am 22 years old from the Philippines. Hello, my name is Faith. I am 25 years old. Hi, my name is Gary. I'm 38 years old. I'm Filipino and I came here to Thailand to enjoy the wonderful scenery. Now what? Feeling. What do we think about the place? Yes. Okay, go. The water is fresh. The water is cool. Actually, we enjoy the nature in Thailand and it's amazing how Thai people preserve the nature. Yeah. Yes. And you need to stand up. And if you define nature, nature is a place where there's a lot of trees, where habitat of animals are being preserved. And I think Thai people did a great job in preserving nature. And I say we love Okay, 1, 2, 3, go. We love Thailand. 1, 2, and we love amazing Thailand. ไม่เคยคิดเลยว่าจะเจอกับวันที่ดีที่เราอยู่ตรงนี้แค่เพียงแรกเจอรู้สึกทันทีเหมือนว่ามีอะไรเมื่อเราได้คุยก็พอรู้และดูว่ามันก็คงมีความหมายระหว่างของเราคงมีอะไรเชื่อมข้างในให้ถึง